die Wüste erfrischt. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Licht das Dunkel erhellt. Nochmal zusammen, deine Gnade. Oh, oh. Deine Gnade erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Wasser die Füße erfrischt. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Licht das Dunkel erhellt. Auch wenn ich mich verloren fühle, bist du da. Auch wenn ich dich nicht immer spüre, bist du da. Mit allem, was ich bin, will ich dich loben. Mit meiner Stimme ruf ich aus, du bist da. Mit allem, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott. Oh, mit allem, was ich bin, will ich dich loben. Mit meiner Stimme ruf ich aus, du bist da. Mit allem, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott. Du bist mein Gott, du bist treu. Oh, deine Gnade erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Wasser die Wüste erhellt. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Licht das Dunkel erhellt. Deine Gnade erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Wasser die Wüste erfrischt. Lieben dich, oh Herr, deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, die Licht das Dunkel erhellt. Auch wenn ich mich verloren fühle, bist du da. Oh, auch wenn ich dich immer spüre, bist du da. Mit allem, was ich bin,
Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Du bist mein Retter und Erlöser für alle Zeit. Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Du bist mein Schöpfer und Erlöser. Bist du da, auch wenn ich nicht immer spüre. Bist du da, auch wenn ich mich verloren fühle. Bist du da, auch wenn ich nicht immer spüre. Bist du da, mit allem was ich bin, mit allem was ich bin. Will ich dich loben, mit meiner Stimme ruf ich aus, du bist froh. Oh, oh, mit allem, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott mit allem, mit allem. Der Herr ist gut. Alle Zeit. Der Herr ist gut. Alle Zeit. Das Lied sagt, dein Name ist wunderbar. Es ist alles. Dein Name ist wunderbar, Herr Jesus. Dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar, dein Name ist wunderbar, dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar, dein Name ist wunderbar, dein Name ist wunderbar, Jesus. Oh, dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar, Jesus. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Jesus. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Dein Name ist wunderbar. Jesus. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Dein Name gibt mir Friede. Dein Name gibt mir Friede. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Dein Name gibt mir Friede. Dein Name gibt mir Friede. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Dein Name gibt mir Friede. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Dein Name gibt mir Friede, Jesus. Oh,
Jesus. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. Alles zusammen, dein Name. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. Oh, dein Name gibt. Dein Name gibt mir Dein Freude. Name gibt. Dein Name gibt mir Dein Freude. Name gibt. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. dein Name gibt. Dein Name gibt mir Dein Freude. Name gibt. Dein Name gibt mir Freude. Dein Name gibt mir Freude. Oh, oh, dein Name gibt. Dein Name gibt mir Dein Freude. Name gibt. Dein Name gibt mir Wir heben deinen Namen. Dein Name gibt mir Dir Freude, Jesus. dein Name gibt. Dein Name gibt mir Freude. Dein Name gibt mir Freude. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. Dein Name gibt mir Freude. Dein Name gibt mir Freude. Dein Name gibt mir Freude, Jesus. Applaus für den König der Könige. Erhebe deine Stimme und preis den Herrn, denn sein Name gibt dir Freude, sein Name gibt dir Friede. Lieber Vater, wir danken dir für deinen Namen, denn dein Name schenkt uns Freude, dein Name gibt uns Friede. Wir freuen uns, Herr, deinen Namen zu tragen. Wir freuen uns, Herr, Christen genannt zu werden. Sei gepriesen für deinen Namen, in Jesus' Namen.
soledad, soledad de Washi. Soledad, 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 may worship you. Lieber Vater, wir danken dir für diese schöne Zeit in deiner Gegenwart. Jetzt beten wir, Herr, damit du die Kontrolle übernimmst über das Wort, damit wir von dir was bekommen können und dass dein Wort uns wachsen bringt. In Jesus' Namen. Amen. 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 Der Herr sei gepriesen, der Herr sei gesegnet. Que le Seigneur soit béni. Que le Seigneur soit loué. Amen. Amen. Wir wollen jetzt mit der Predigt anfangen. Nous voulons maintenant commencer avec la prédication. Und bevor dass wir anfangen, werde ich beten. Mais avant cela, je vais prier. Ja. Seigneur, je te dis merci Herr, ich danke dir, parce que tu es Dieu. weil du Gott bist. Tu es assis sur ton trône. Du bist auf deinem Thron gesessen Tu es le Dieu des temps, tu es le maître des und circonstances. du bist der Herr aller Zeit in aller Umstände. Quand les hommes voient la vallée de la mort et des ténèbres dans nos vies, toi, tu vois le chemin qui nous mène au salut. Während die Menschen in unserem Leben Tod sehen, dann siehst du was anderes. Du siehst deine Erlösung in unserem Leben. Quand le peuple d'Israël se tient face à la mer et ne voit que la mer, toi, tu vois ton nom glorifié. Als Israel vor diesem Meer stand, hast du nur deinen Namen erhoben gesehen. C'est pourquoi nous voulons te dire merci, Deswegen sagen wir dir Danke. parce que nous savons que nos vies sont entre tes mains. Denn wir wissen, unsere Leben sind in deinen Händen. Et que le Dieu qui peut soumettre le soleil à sa volonté nous amènera jusqu'au bout. Und wir wissen, dass der Herr, der die Sonne unter Kontrolle kriegt, wird uns ans Ziel bringen. Glorifie-toi pendant cette prédication. Sei du erhoben in dieser Predigt, Herr. Amen. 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 Le thème dont nous voulons parler aujourd'hui Das heutige Thema s'intitule L'impact de la présence de Dieu dans ta vie. ist der Einfluss Gottes Gegenwart in deinem Leben. Et pour cela, nous allons lire dans Genèse chapitre 39, Und deswegen werden wir in 1. Mose 39 versets 1 à 4. von Vers 1 bis 4. Je lis dans le nom du Seigneur. Ich lese im Namen Jesu. On fit descendre Joseph en Égypte, et Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes égyptiens, l'acheta des Ismaélites qu'il y avait fait descendre. L'Éternel fut avec lui, et la prospérité l'accompagna. Il habita dans la maison de son maître l'Égyptien. Son maître vit que l'Éternel était avec lui, et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Joseph trouva grâce aux yeux de son maître, qui l'employa à son service, l'établit sur sa maison et lui confia tout ce qu'il possédait. Amen. Amen. 1. Moses 39 von Vers 1 bis 6. Bis 4, sorry. Josef wurde hinab nach Ägypten geführt und Potiphar, ein ägyptischer Mann des Pharao, Kämmerer und Obsterer der Weinwache, kaufte ihn von den Ismaeliten, die ihn hinabgebracht hatten. Und der Herr war mit Josef, so dass er ein Mann wurde, dem alle glückte. Und er war in seines Herrn des Ägypters Haus. Und sein Herr sah, dass der Herr mit ihm war. Denn alles, was er tat, das ließ der Herr in seine Hände glücken, so dass er Gnade fand von seinem Herrn und sein Diener wurde. Der setzte ihm über sein Haus und alles, was er hatte, tat er unter seine Hände. Amen. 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 L'impact de la présence de Dieu dans ta vie. Die Wirkung Gottes Gegenwart in dein Leben. Bien-aimé, dans ce passage, la Bible nous parle de Joseph.
Geliebte, in dieser Bibelvers spricht die Bibel von Josef à un moment de sa vie où il était esclave. in einem Moment sein Leben, wo er in Sklaverei war. Er war ein Sklave. Il était esclave. Er war Sklave. Il ne pouvait pas prendre soin de sa propre vie. Er konnte nicht für sich selbst bestimmen. Les hommes décidaient du prix, de la valeur de sa vie. Andere Menschen haben entschlossen, wie viel wert er war. Parce que la Bible nous dit que Pharaon l'a acheté. Denn die Bibel lässt uns wissen, er wurde gekauft. Mais la Bible nous dit quelque chose sur Joseph. Aber die Bibel sagt eins über Josef. Que l'Éternel était avec lui. Der Herr war mit ihm. La présence de Dieu dans nos vies Das Gegenwart Gottes in unserem Leben ne peut pas se mesurer aux circonstances par lesquelles nous passons. ist nicht bestimmt durch die Umstände, was wir leben. Même si tu es dans la difficulté, même si tu as été vendu, trahi par les autres, ça ne signifie pas que Dieu t'a abandonné. Selbst wenn du verraten wurde, selbst wenn deine Umstände total schlecht sind, heißt es nicht, dass der Herr dich verlassen hat. Ça veut dire que tu ne peux pas dire que Dieu a abandonné quelqu'un parce que la personne va de difficulté en difficulté. Il n'en est pas ainsi. Parce que la Bible nous dit que l'Éternel était avec Joseph esclave. Du kannst nicht sagen, der Herr ist nicht mit jemandem, weil er von Schwierigkeit in Schwierigkeiten hineinkommt. Denn die Bibel lässt uns wissen, der Herr war mit Josef, obwohl er ein Sklave war. La présence de Dieu ou l'impact de la présence de Dieu dans nos vies Die Wirkung oder der Einfluss Gottes Gegenwart in unserem Leben ne va pas forcément empêcher les difficultés d'arriver dans nos vies, mais va nous donner le succès, va nous donner de pouvoir survivre ou dépasser ces difficultés. Die Gegenwart Gottes in unserem Leben wird da nicht verhindern, dass wir durch Schwierigkeiten kommen. Aber das wird uns die Möglichkeit oder die Kraft geben, hinauszukommen. Amen. Amen. La Bible nous dit dans Actes chapitre 28 du verset 3 à 5 dont je parle que Paul, lorsqu'il était en mer, il quittait d'un endroit à un autre, il y a eu une tempête et le bateau a tellement secoué que le bateau a fait naufrage. In Apostelgeschichte 3 war eine Stelle, wo Paulo war in einem Boot und da gab so viele Schwierigkeiten, dass der Boot gesunken wurde. Et au verset 4, en fait, la Bible nous dit que lorsque Paul et ses compagnons ont survécu au naufrage, Die Bibel sagt im Vers 4, dass als Paulus und seine Freunde das bestanden haben, que Paul a voulu prendre un tas d'herbe et il y a un serpent qui est sorti de là. wollte Paulus ein bisschen Gras holen, aber eine Schlange ist da Et rausgekommen lorsque le serpent s'est attaché à la main de Paul, und diese Schlange hat sich festgehalten an seinen Arm. les gens autour de Paul ont dit assurément cet homme-ci, il est mauvais. Parce que malgré le fait qu'il ait survécu au naufrage, il y a le serpent encore qui veut le tuer. Dann haben die anderen gesagt, dieses Mann ist wirklich böse. Nachdem er bestanden hat oder geschafft hat, nicht zu sinken, wird jetzt eine Schlange ihn töten. Il s'attendait à ce que Paul meure, mais il n'est rien arrivé à Paul. Sie haben erwartet, dass Paulus stirbt, aber es war nicht so. Bien-aimé, Geliebte, à cause de la présence de Dieu dans ta vie, là où les gens se disent que tu vas mourir par tes difficultés ou par tes combats, tu vivras parce que tu as Dieu. Geliebte, da wo die Menschen erwarten, dass du sterben wirst, weil du durch viele Schwierigkeiten gehst, wird der Herr dir Leben schenken. La Bible dit, après qu'ils aient constaté que Paul ne soit pas mort, ils ont commencé à changer le discours. Ils ont dit, certainement, c'est un Dieu. Die Bibel sagt, nachdem Paul nicht gestorben wurde, haben deren Gespräch geändert und haben gesagt, bestimmt ist er ein Gott. La présence de Dieu va changer le discours des hommes à ton sujet. Die Gegenwart Gottes wird die Menschen reden über dein Leben ändern. Là où les gens disaient que non, tes difficultés sont la preuve que Dieu n'est pas avec toi, ils vont comprendre que les difficultés sont la preuve que Dieu est avec toi et que rien ne peut en fait te dépasser. Wo die Menschen gesagt haben, wegen deiner Schwierigkeiten Gott nicht mit dir ist, die werden deren Gedanken ändern und sagen, Gott ist genau mit dir, deswegen hast du alle diese Schwierigkeiten bestanden. Amen. Amen. La Bible dit l'Éternel était avec Joseph. Die Bibel sagt, der Herr war mit Josef. Là où Joseph était, il était étranger en Égypte, Der war ein Ausländer in Ägypten, abandonné par sa famille, verlassen von seiner Familie. livré à son propre sort. Er war
für sich geliefert. Mais l'Éternel était avec lui. Aber der Herr war mit Tu ihm. as raison de garder Dieu avec toi. Du hast recht oder du hast eine gute Entscheidung getroffen, der Herr bei dich zu Parce que haben. là où les hommes ne sauraient pas être avec toi, Dieu va être avec toi. Weil da, wo die Menschen dich verlassen haben, wird der Herr bei dir stehen. L'impact de sa présence va faire que quelles que soient les circonstances par lesquelles tu passes, que tu sois étranger, esclave, abandonné, rejeté, il sera avec toi. Tu ne seras pas seul à cause de sa présence. Weil der Herr mit dir ist, egal ob die Menschen dich verlassen haben oder nicht, das wird als Einfluss haben oder als Wirkung haben, dass er immer mit dir sein wird. Amen. Amen. Ensuite, la Bible nous apprend que lorsque Joseph était en Égypte, il s'est passé quelque chose de particulier. Die Bibel lässt uns wissen, dass da wo Josef war in Ägypten, ist was Besonderes geschehen. Parce qu'au verset 2, la Bible nous dit que la prospérité accompagnait Joseph. Die Bibel lässt uns wissen, dass Wohlstand war mit Josef. Joseph est un esclave. War ein Sklave, Il ne possède rien. hat nichts Il gehabt, n'a rien. kein Eigentum. Et c'est le moment que Dieu choisit pour faire que la prospérité l'accompagne. Aber genau dieses Moment hat der Herr ausgewählt, damit Wohlstand ihm folgt. Qu'est-ce qu'il va faire avec? Was soll damit Je tun? n'ai même pas un caleçon à moi. Tu me donnes la prospérité comme grâce. Qu'est-ce que j'en fais? Ich habe sogar keine Unterhose, was mir gehört. Und du schenkst mir da Wohlstand. Was soll ich damit machen? Bien aimer la présence, l'impact de la présence de Dieu dans nos vies, c'est que parfois Dieu va nous donner des dons qui seront pour les autres, mais pas pour toi. Manchmal wird das Gegenwart Gottes uns Gaben geben, die für die anderen bestimmt sind und nicht für uns selbst. Parce que Joseph pouvait mettre ce don qu'il avait par rapport à la prospérité au service de la maison de Potiphar. Weil diese Gnade oder diese Gabe von Wohlstand konnte Josef für das Haus Potiphars benutzen. Il a apporté la prospérité dans la maison de Potiphar. Hat Wohlstand in Potiphars Haus gebracht. Disons-nous des vérités. Lass uns wahr sein. Il y aura des moments dans ta vie Es wird Momente geben in dein Leben, où les grâces que tu as, wo die Gnade, was Gott dir les gibt, dons que tu as, deine Gaben ne vont pas te profiter. werden sich selbst nicht Mais ils profitieren, seront pour les autres. aber die werden für anderen sein. Mais ce que toi, tu dois faire, Das, was du tun c'est mettre solltest, cela au service des autres. das zur Verfügung zu stellen. Parce que lorsque Joseph s'est retrouvé devant Pharaon, Weil als Josef vor Pharao stand, le fait qu'il ait la prospérité qui l'accompagnait, c'était de ça dont il avait besoin. diese Il y a Gnade, quelqu'un qui comprend? versteht ihr? Diese Gnade, das der Josef hatte, ist das, was der Pharao gebraucht Le hat. problème de Pharaon, c'était un problème de conserver la prospérité de son pays. Das Problem Pharaos war, dieser Wohlstand seines Landes zu behalten. Et des années avant, Dieu avait permis que la prospérité accompagne Joseph. Und Jahren früher hat der Herr erlaubt, dass Wohlstand Josef folgt. Mais au moment où ça commence, Joseph n'a rien. Aber in dem Moment, wo das angefangen hat, hatte Josef nichts. Mais il ne retient pas ce don pour sa vie. Aber behält diese Gnade Il nicht. investit pour les autres. Investiert Investit. das für jeden Mann Il faut anders. investir dans la vie des autres. Lass uns investieren. Dieu a fait de toi une lumière pour que tu éclaires les autres. Gott hat aus dich ein Licht gemacht, damit du Herrlichkeit in der Welt bringst. La présence de Dieu dans ta vie, c'est aussi pour moi. C'est aussi pour ton frère, c'est aussi pour ta soeur. C'est pas seulement pour toi. Investis dans la vie des autres. Ne retiens rien. Das Gegenwart Gottes in deinem Leben ist für mich, ist für alle anderen. Du sollst die Sache nicht für dich festhalten. Amen. Amen. C'est pas seulement arrivé en ce qui concerne la prospérité, Es ist nicht nur, was Wohlstand betraf. mais également en ce qui concerne l'interprétation des songes. Das war auch die Träume zu interpretieren. Lorsque Joseph arrive en prison, qu'est-ce qu'il fait? Als Josef in dieses Gefängnis kam, was hat er getan? Il interprète les songes des autres. Hat die Träume von anderen Leuten interpretiert. Mais deux choses étaient importantes pour Joseph devant Pharaon. Aber zwei Sachen waren wichtig für Josef vor Pharao. L'interprétation des songes Interpretierung von Träumen et la bonne gestion financière. und gute Handlung von Wohlstand. Bien aimer la présence de Dieu dans ta vie, tout ce que tu fais, tu ne perds pas. Tu es en train de te former, seulement tu ne sais pas encore.
Alles, was Gott ermöglicht in deinem Leben, ist als Training gedacht. Nur weißt du das noch nicht. Joseph avait fait la formation avec Potiphar et en prison, mais devant Pharaon, quand il est arrivé, il a pu profiter de ces choses qu'il avait acquises, tout ce temps qu'il a passé derrière, dans l'ombre, dans le secret. Mais Dieu t'élève et tu peux manifester ses dons. Josef war in einem Training damals im Gefängnis, als er die Gabe da benutzt hat. Aber da, wo er zu Pharao gebracht hat, hat er schon diesen Meister. Er wusste, wie man das benutzen kann. Das, was du in Geborgenheit tust, in deiner Privatsphäre tust, wird der Herr einmal vor Leute bringen. Amen. Amen. C'est la même chose qui est arrivée avec David. Das ist dasselbe, was mit David passiert David war. était berger pour les brebis de son père. Er war eine Hirte für die Schafe seines Vaters. Et la Bible nous dit il défendait les brebis devant l'ours et devant le lion. Und die Bibel sagt, er verteidigte diese Schafe vor Löwe und von Bären. Mais la Bible nous dit également que David était petit de taille. Donc imaginez-vous un peu moi quoi. Und die Bibel sagt, David war klein, er war nicht groß, also wie ich zum Beispiel. Et maintenant quand on voit mon gabarit, on voit le lion ou on voit l'ours. Und wenn man die Schwester Sabine betrifft und man betrifft einen Löwe oder einen Bär, On voit des choses qui étaient toujours plus fortes ou plus grandes de taille que David. dann konnte man sehen, alles was größer oder stärker ist als David Mais selbst. dans le secret, Aber im Geborgenheit, David, parce qu'il avait la présence de Dieu, David, weil er die Gegenwart Gott hatte, il ne retenait pas sa force. er hatte seine Stärke Il nicht. défendait les brebis. Er hat die Schafe wirklich verteidigt. Une brebis ne peut pas te dire merci. Ein Schaf kann dir nicht Dankeschön Même si sagen. tu meurs pendant le combat avec l'ours, la brebis ne va pas raconter tes exploits. Selbst wenn du stirbst, während du dieses Schaf verteidigst, kann dieses Schaf da nicht gehen und sagen, oh, das hat er für mich On getan. va trouver ton corps mort. Qu'est-ce qui s'est passé? Personne ne pourra dire. Man wird eine Leiche da finden, aber niemand kann bezeugen, was passiert wurde. Oui, la présence de Dieu te donnera des dons parfois. Tu vas te mettre dans des situations risquantes pour les autres, mais il faut le faire. Manchmal wird die Gabe Gottes in dein Leben dich führen, dazu zu führen, Kämpfe oder gefährliche Situationen zu erleben für andere Leute, aber du sollst das tun. Pourquoi? Warum? Parce que devant le roi Saül, David a fait face à qui? Während David vor Saul stand, mit wem hat David zu kämpfen? À Goliath, Goliath. plus grand de taille, Größer, plus fort physiquement. stärker. David s'est dit, Und David tu es le sagte- genre d'ennemi auquel je suis habitué, je vais te toucher. Und er sagt, oh, du bist diese Art von Gegner, was ich mir wünsche oder was ich kenne. Et il est parti parce qu'il avait déjà la formation de ce genre de combat spirituel, si on peut dire ainsi. Er ist dahin gegangen mit aller Zuversicht, weil er wusste oder er hat diese Training schon gehabt. La présence de Dieu Gegenwart Gottes. te conduit dans des situations qui te seront toujours profitables. Ne dis pas qu'on t'exploite. Utilise tes dons, mets tes talents au service des autres. Devant Goliath, tu vas dire, ah, aujourd'hui, je comprends ce que Dieu faisait devant les brebis. Die Gegenwart Gottes wird dich immer dazu zu bringen, Sachen für andere Leute zu machen. Und du sollst nicht sagen, man profitiert von dir oder so. Nein, mach das weiter, weil eines Tages wirst du verstehen, warum du diese ganze Training vorher gehabt hast. Parce que cette phase où David a été entraîné c'était une phase tellement profitante que lorsque David, je me dis, David, lorsqu'il se retrouvait devant les hommes, la même taille que moi, la même force que moi, et en plus j'ai l'épée, les hommes n'étaient plus rien dans le combat pour David. Diese Training war so profitabel für David, weil er so trainiert wurde, dass wenn er vor Menschen kam, die die gleiche Größe oder gleiche Stärke, selbst mit Schwert oder so, war kein Challenge mehr für Ça veut ihn. dire que ce temps dans le secret lui a profité non seulement devant Goliath, mais tout au long de son parcours en tant que roi, parce qu'il devait toujours combattre. Le combat, c'était sa chose. Diese Zeit oder diese Trainingszeit, was er in dieser Geborgenheit gehabt hat, war für ihn so profitabel. Nicht nur vor Goliath, aber selbst als er König war, müsste er immer kämpfen und er hat von diesem Training immer profitiert. Ne retiens pas les dons que la présence de Dieu amène dans ta vie pour les autres. C'est très important. Du sollst nie diese Gaben oder diese Profit, was du gewinnst von Gottes Gegenwart, nicht für dich selbst
selbst behalten. Das ist für die anderen gesagt. Das ist sehr wichtig. Amen. Amen. La Bible nous dit ensuite que Joseph avait trouvé grâce aux yeux de Potiphar. Die Bibel lässt uns wissen, dass Josef bekam Gnade vor Potiphar. La présence de Dieu attire la grâce et la faveur des gens même qui sont plus haut placés que toi. Die Gegenwart Gottes öffnet dir Türen von Gnade von Menschen, die höher sind als du. Potiphar, normalement, c'était un homme haut placé, considéré dans la société. Potiphar war ein Elite sozusagen in dieser Gesellschaft. Devant lui, Joseph n'était pas vraiment, c'était un esclave, quoi. Il n'y a pas comparaison. Un étranger, un esclave. Deux points négatifs. Und vor Potiphar war Josef wirklich nichts. Erstmal ist er ein Sklave und zweitens ein Ausländer. Da war keine Vergleichsmöglichkeit. Mais lorsque Potiphar remarque les dons, les talents qui sont en Joseph, il n'a pas honte d'assumer et de lui donner la position qui lui revient. Aber als Potiphar bemerkt hat, dass Gottes Gegenwart mit Josef war, hat er nicht gezögert, ihm alles zu geben. La présence de Dieu dans ta vie Die Gegenwart Gottes in deinem Leben va t'amener, va te donner l'accès au poste qui te revient. Tu ne vas pas combattre. werden dir Türen öffnen, die du verdienst. Du musst dafür nicht kämpfen. C'est la même chose qui s'est passée lorsque Joseph se retrouve en prison. Das ist das Gleiche, was passiert ist, als Josef im Gefängnis war. Il a trouvé grâce et faveur. Er hat Gnade und Gunst bekommen. Et c'est grâce et ces faveurs que Joseph trouvait devant des gens plus élevés que lui. C'était une formation. Pourquoi? Parce que devant Pharaon, il fallait que Joseph trouve grâce et faveur. Und diese Gnade und Gunst, was er vor Leute, die höher als ihm bekommen haben, zum Beispiel in diesem Gefängnis, das ist genau das, was Joseph brauchte vor Pharao. Er brauchte Gnade und Gunst. Parce que devant Pharaon, en fait, Joseph était esclave, quelqu'un qui avait un mauvais passé, parce que en Égypte, on le connaissait comme celui qui avait essayé d'agresser la femme de Potiphar. C'était quelqu'un qui avait été vendu par sa famille. Mais lorsque Joseph est arrivé, avec ses dons, avec ses talents, Pharaon n'a pas hésité. Il a reconnu, il a dit, tu mérites. La présence de Dieu dans ta vie va apporter le mérite, la considération des hommes. Die Gegenwart Gottes in dein Leben wird Anerkennung bringen. Pharaon hat nicht betrachtet, dass Josef eine schlechte Vergangenheit hatte. Er war derjenige, der verkauft wurde von seiner Familie. Er war derjenige, der versucht hat, Potiphars Ehefrau zu vergewaltigen und so weiter und so fort. Er hat das alles nicht betrachtet. Er hat nur die Gunst und Gnade von Gott auf sein Leben betrachtet und dachte, du verdienst diese Position und das bekommst du. C'est ça que la présence de Dieu peut faire dans nos vies. Und das ist das, was die Gegenwart Gottes in unserem Leben machen kann. Bien-aimés dans le Seigneur, Geliebte, la Bible nous dit que lorsque Joseph est arrivé en Égypte, die Bibel sagt, dass als Josef in Ägypten kam, il est arrivé chez Potiphar. er kam in Haus Potiphars. Après un certain temps, Nach einer il s'est Weile retrouvé en prison. war er im Gefängnis. Et de la prison, Und vom il Gefängnis s'est retrouvé devant Pharaon. war er vor Pharao. Mais toutes ces choses étaient guidées par la présence de Dieu. Aber all dies wurde von Gott geleitet. Parce qu'il fallait que Joseph soit dans la maison d'un Potiphar pour avoir la chance de se retrouver dans la prison où on met les prisonniers du roi. Pour avoir la chance de rencontrer l'homme qui devait lui faire la promotion, c'est-à-dire l'échancier de Pharaon. Josef hat es gebraucht, im Haus Potiphars zu sein, diese Chance zu haben, genau in diesem Gefängnis zu landen, wo die Diener des Pharaos auch landen, damit er einmal der Brotbringer vor Pharao zu treffen, damit er auch vor Pharao kommen könnte. La présence de Dieu va guider tes pas, même là où tu crois que tu n'as pas le contrôle. Dieu, il a le contrôle. Die Gegenwart Gottes wird deine Schritte leiten. Manchmal hast du selbst den Eindruck, du kontrollierst nichts mehr, aber der Herr leitet deine Schritte, damit du ans Ziel kommst. La présence de Dieu va changer la prison pour toi en lieu de promotion. Parce que la promotion de Joseph a eu lieu en prison. Die Gegenwart Gottes wird dein Gefängnis dazu bringen, ein Ort der Promovierung für dich zu sein. Ce n'est pas ailleurs. Das war nicht irgendwo anders. Le Vorstellung que je prêche, ça a eu lieu en prison. Joseph ne savait pas, mais la vérité c'est que ça a eu lieu en prison. Josefs Vorstellungsgespräch war im Gefängnis.
C'est Er wusste là. das nicht, aber das war das beste Ort für ihn. C'est là où il a déposé la carte qui a fait la différence devant Pharaon. Da ist das Ort, wo er diese Karte gespielt hat, was eine Rolle vor Pharaon gespielt auch Ce hat. que je veux dire par là, c'est que mon frère, ma soeur, lorsque tu as Dieu, lorsque la présence de Dieu est en toi, lorsque tu es fidèle au Seigneur, même si tu es où, même dans la prison, tu vas arriver où tu dois arriver. Geliebte, dadurch möchte ich nur sagen, wenn die Gegenwart Gottes in dein Leben stark ist und du zu Gott treu bist, egal wo du dich befindest, der Herr wird alles machen, damit du ans Ziel kommst. Amen. Amen. La présence de Dieu aussi, Die Gegenwart Gottes c'est celle qui va t'amener à passer par des situations difficiles ist das, was dir die Möglichkeit bringen wird, durch Schwierigkeiten zu gehen, pour faire de toi une meilleure personne devant. eine bessere Person zu werden. Parce que lorsque Joseph a eu le songe, Weil als Josef diese Träume gehabt hat, il a vu qu'il devait être élevé hat gesehen, dass er erhoben sein sollte. et que ses frères, son père et sa mère devaient s'incliner devant lui. Und hat gesehen, wie sein Vater, Mutter und Bruder vorhin beugten. Mais Dieu a dit, avant que les autres ne s'inclinent devant toi, tu dois d'abord t'incliner devant les autres pour comprendre vraiment. Aber der Herr hat entschieden, bevor die anderen vor dir beugen, solltest du erstmal erfahren, was es ist, vor anderen Leuten zu beugen. Avant que les autres ne viennent là, ils s'inclinent devant toi. Il faut que toi-même tu sentes, quand je m'incline là, ça se passe comment dans mon cœur. Du musst erstmal wissen, bevor andere Leute vor dir kommen und sich knien, solltest du das auch ein Gefühl dafür, du solltest das auch einmal erlebt haben, damit du weißt, wie es ist, vor jemanden zu beugen. Amen. Amen. C'est ça que le Seigneur a permis. Das ist das, was der Herr erlaubt La hat. présence de Dieu dans ta vie Die Gegenwart Gottes in deinem Leben t'amènera au bon endroit, wird dir am richtigen Ort, au bon moment. am richtigen Moment La présence de bringen. Dieu dans ta vie te fera traverser les bonnes difficultés. Die Gegenwart Gottes in dein Leben wird dich hineinbringen, in die richtigen Schwierigkeiten zu kommen. Les difficultés qui ne vont pas te détruire ou t'éloigner de Dieu, mais les difficultés qui vont t'amener exactement là où Dieu veut que tu sois. Schwierigkeiten, die dich nicht töten werden, aber Schwierigkeiten, die dich genau ans Ziel bringen werden. Parce que bien aimé, même le fait que Potiphar ait chassé Joseph de chez lui, c'était bon pour Joseph. Der Tatsache, dass Potiphar Josef wegzuschieben im Gefängnis war gut für Josef. Parce que là-bas chez Potiphar, tu devais simplement rester un esclave de luxe, si je peux dire ainsi. Weil bei Potiphar hätte einfach ein Sklave, ein Luxussklave gewesen. Mais chez Pharaon, Aber bei Pharao tu vas vraiment vivre ce que tu dois vivre. wirst du erleben genau das, was du erleben solltest. Quand on regarde ça comme ça, Joseph aurait pu dire, mais Seigneur, d'abord je suis esclave, ensuite tu m'élèves, ensuite tu me renvoies dans la prison, tu ne m'aimes pas. Il n'a pas dit ça. Josef hätte sagen können, oh Herr, was ist das? Erstmal bringst du mir als Sklave, dann erhebst du mich und dann erniedrigst du mich wieder im Gefängnis. Was soll das? Aber nein, hat sowas nicht gesagt, Parce qu'il avait confiance en son Dieu. weil Gott vertraut. Et à la fin, on comprend que non, c'était bon pour Joseph qu'il perde ce qu'il a perdu chez Pharaon, chez Potiphar. Am Ende haben wir verstanden, dass das war gut für Josef, dass verloren hat, was bei Potiphar verloren hat. La présence de Dieu, c'est ce qui va te faire perdre des choses pour te donner le meilleur pour toi. Die Gegenwart Gottes wird dir dazu zu führen, Sachen zu verlieren, die genau gut für dich Amen. sind. Mais il y a un dernier point qui est important aussi, Aber es gibt noch was, das ganz wichtig ist. c'est que la présence de Dieu doit nous amener à être fidèles à Dieu. Die Gegenwart Gottes soll uns dazu führen, treu zu Gott zu bleiben. Malgré toutes les difficultés, Egal unsere Schwierigkeiten, malgré toutes les épreuves, egal die Hindernisse, Joseph est resté fidèle. blieb Josef treu, Parce qu'il avait véritablement la présence de Dieu en lui. weil wirklich die Gegenwart Gottes in sich selbst hatte. La présence de Dieu va t'amener à être fidèle vis-à-vis de Dieu. Die Gegenwart Gottes wird dir dazu bringen, treu zu bleiben. Quelles que soient les épreuves,
Egal was die Schwierigkeiten quelles que sind, soient les difficultés. egal was die Schwierigkeiten Et à la sind. fin de ta vie, Und am Ende deines tu Lebens pourras dire comme Joseph, kannst du auch wie Josef je vois sagen, maintenant que c'est l'Éternel qui avait fait tout cela pour vous sauver. ich sehe, dass alles, was passiert ist, hat der Herr geleitet, um euch zu retten. Parce que bien aimé, il fallait que Joseph se tienne à côté de Pharaon pour que le peuple de Dieu, qui était Israël à l'époque, soit sauvé de la famine qui allait frapper l'Égypte et les pays voisins. Geliebte, der Josef musste bei Pharaon sein, die Möglichkeit zu haben, Israel, Gottes Volk, von dieser Hungersnot zu retten. Il n'y a pas de hasard avec la présence de Dieu. Mit Gottes Gegenwart gibt es kein Mais il Zufall. n'y a que la main de Dieu qui te conduit exactement où tu dois être. Es gibt nur die Hand Gottes, die dich genau dahin führt, wo du hin sollst. Fais confiance en Dieu. Vertraue der Herr, Attache-toi à lui bleib fest an et tu ihm verras sa gloire. und du wirst seine Herrlichkeit erleben. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segnet sein Wort. Amen. Ok. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. C'est vraiment puissant. Das ist mächtig. C'est quelque chose qui m'a beaucoup touché. Und das, was mich wirklich berührt hat. Il faut savoir combattre en secret, même quand il n'y a pas de témoignage. Du sollst auch in Geborgenheit kämpfen, selbst wenn keiner das sieht. Le combat de David avec le lion et l'ours, Dieser Kampf zwischen David und Löwe oder Bär c'était un grand exploit. war eine riesige Sache. Même si David parlait de ça, Aber selbst wenn David davon bezeugt, qui devait affirmer? wer wird das glauben oder zusagen? Qui devait témoigner? Wer kann das als dieses Zeugnis geben? Amen. Amen. Même s'il y avait d'autres ours, d'autres lions à côté, Selbst wenn es andere Löwen oder Bären gab, il ne devait jamais parler que vous avez vu, on a tué notre frère. die werden nicht in der Lage zu sagen, oh, habt ihr gesehen, der hat unsere Bruder da getötet. Et David aussi n'est pas parti parler Und David hat auch nicht davon berichtet, parce qu'il savait que ce n'est pas le temps. denn er wusste, das war nicht die richtige Zeit. Amen. Amen. Il y a des combats Es gibt Kämpfe, qui est seulement pour te former. die nur da bestimmt, um dich zu trainieren. Ce que tu vis, Das, was du erlebst, c'est toi seul qui sais. nur du weißt es. Mais bats-toi. Aber kämpfe weiter. Nous, on attend sur le témoignage. Wir warten auf dein Zeugnis. Alléluia. Amen. Et il y a des choses que le Seigneur te donne. Regarde, la Bible dit que Joseph était chez Potiphar. Manchmal gibt dir der Herr Sachen. Schau mal, die Bibel sagt, Josef war bei Potiphar. Mais la Bible dit Dieu le rendait, la prospérité l'accompagnait Aber die Bibel hat gesagt, Wohlstand folgte ihm. dans la maison de Potiphar. In Potiphars Haus. Il était esclave. Er war ein Sklave. Ça lui servait à quoi? Wozu braucht er diesen Wohlstand? Il y a des choses que Dieu te donne à un certain moment. Ce n'est pas pour toi, c'est pour les autres. Manche Sachen, was dir der Herr gibt, ist nicht für dich in diesem Moment, sondern für andere Leute. En Dieu, on ne perd rien. Und in Gott verlieren wir nichts. Et donne ce que tu as pour les autres. Gib das, was du hast, für anderen. Et tu ne murmures pas. Und du mummelst nicht, Parce qu'un jour, weil eines Tages tu vas être récompensé. wirst du deine Belohnung bekommen. La Bible dit, jette ton pain dans l'eau Die Bibel sagt, schmeiß dein Brot im Wasser et tu la retrouveras. und du wirst es wiederfinden. Amen. Amen. Nous allons nous tenir debout. Wir werden aufstehen Nous allons donner les offrandes. Je vais prier. und Zeit wird für Opfergabe. Ich werde beten Tu vas d'abord prier comme Joseph. und du wirst wie Josef beten. Tu vas dire à Dieu, Und du wirst der Herr sagen, donne-moi que je ne me plains plus de ce que je traverse. hilf mir nicht mehr zu murmeln, wenn ich durch Schwierigkeiten gehe. Tu sais, l'attitude de Joseph m'a dépassé. Diese Haltung von Josef war für mich beeindruckend.
Ses frères l'ont jeté dans le trou. Sein Bruder haben ihn in dieses Loch eingeworfen. Il ne s'est pas plaint. Hat nicht gemeckert. On l'a vendu. Wurde verkauft. Il ne s'est pas plaint. Hat nicht gemeckert. Il arrive en Égypte, la femme de Potiphar les combat. Kam bei Potiphar und Potiphar Frau war da als Feind in sein Leben, Il aber ne dit hat pas, nicht Dieu, gemeckert. pourquoi seulement moi? Hat nicht gesagt, oh, warum immer ich, Herr? Ça doit que t'arriver, c'est pour toi. Das muss dir einfach passieren, weil das für dich bestimmt Après, il ist. se retrouve en prison. Nachher war er im Gefängnis. Il ne dit pas que, oh, Dieu m'a abandonné. Und sagt nicht, oh, der Herr hat mich verlassen. Mais là-bas, la Bible dit que Dieu était toujours avec lui, même en prison. Und die Bibel sagt, der Herr war mit ihm, selbst im Gefängnis. Toi, tu vas dire quoi? Und was willst du Et si sagen? le Fils de l'homme m'a franchi, je suis totalement libre. Comment je me retrouve en prison? Und du sagst, oh, wenn der Sohn Gottes mich befreit, dann bin ich wirklich befreit. Warum befinde ich mich im Gefängnis? Reste d'abord en prison. Bleib erstmal im Gefängnis. Parce que le Seigneur t'enseigne même dans la prison. Weil der Herr dich auch da belehrt. Mais ne détourne pas tes yeux vers l'éternel. Aber du sollst deine Augen nicht weg von dem Herrn lassen. Joseph en prison voulait oublier le chemin. Josef im Gefängnis wollte seinen Weg vergessen. Il dit aux hommes, souvenez-vous de moi. Und sagte zu Menschen, erinnert euch an mich. Quand les gens là sont partis, Aber als sie ils ont rausgingen, dit qu'il va mourir en prison. und die sagen, der wird da sterben. Alléluia. Amen. Quand la présence de Dieu est avec toi, Wenn die Gegenwart Gottes mit dir ist, tu ne seras pas enterré avant l'accomplissement des buts. du wirst nicht begraben, bevor du dein Ziel wirklich triffst. Potiphar